Sregar dihita sudah sa ula-ula Rometa tujuh nasa sabi-sabi Raja di Bamurota doa ke raporta marga Sregar dihita nasa ula-ula amin ang mana bilay-bilay ang mga namin marga Sregar kanda mo sa mga kodang sabi-sabi Maripasa teruan nami itu hamuna di hamur raja itu atu nami apa lemubi ma raja ni hula-hula nami jadi di bagasan ni pada nami di son hami nalahu pasik kopon kodang nami bona ni ngasuhuton bolo asa takas do pada nami non manangi dohot manggodakon sikop godang akar pinangilo nami soksoni non aka buru nami jadi be asa huliak kami no tiki nang tuburu nami bere di hamuna buru nami hamu maro perjolo mano pahami manang hagma perjolo manabe hamu asal surat telah molo hamu perjolo ro mano pahami patu sahali hamu manjo godang mula molo hami do perjolo manabe hamuna hami manjalo godang nami ho ari hamuna buru nami alanang dileon tigion tu hami ima di nama buhay kulaw kita di bagasan Borginon alay di hita akabur bere do ide bere poparan ni oputinggan maratur majolo parjongjong ta somon parjongjong ni hula-hulay dumi dipudina mandon mangihu mandon dipudina baru ni na parjolo baru ni opu pariyama manang buruni opu tianggur dibudi naman no muse buruni opu robi baru dibudi nama muse buruni opu ramauli jadi di bangsa ni tang turun aja orang pada jong-jong tak betul adang pakasi nami nunggu jong-jong disa parang dia pukul kupinggan
si Torot di Bunana, si Torot di Pusuna, nga tulad aman namin yun, tulaman yan ng hamdo at kabaruna. Kaya matulad namin.
na sigok pa gulang-gulang pangarap na. Tumpe songdido pe dibaga sa tikyon na bulitar pa tu pa kami buru muna bere muna do ide bere muna. Tuaka ari na mangiu raja nami sa gudang nama tinasura. Mauliate ma dihamuna raja ni boru nami. Sawan nilo ni pama dohonan nami. Tusanggar main napoi turubang masa tua. Saya sidur matong akan pinahamuna. Saya juga bina nani ulamuna. Mauliate ma dihamuna raja ni pangulun nami. Ala naung rohamu manok kanu pahami dohot mangulu bulu pihami huda-huda muna. Hami biento. Roma hami nalaho manabenebi hamuna. Iper hita salhuna asarade hita. Amang paragot sinami. Bison nain mga liat mahami nalaho manabenebi. Raja ni buru nami bere nami dohot bere nami. Baik damang ma tusi godang di bidingi lain sapuron meme.
Somoni majolo somon biaro nami nama nabi nauli manabe nadinggan manabe panggabian pahurasa mai dihamuna buru nami alatakas suboto kami hamudo nagabe pangalua duan nami asanapuran masih dairi gabir mai senakola horas mahamuna buru nami ainung ngadok kamuna pangulayan nami napura sirarauruk silima haroroan sisada haroburan di bibir mai hina daina di toloran mai hina tonggina jala sipasidak panaili sipaulak kosaloja di bagasa tikion di amuna pangurun nami mengatung takas itu tuwe hulalahok kami di pasidak kamu paneli nami jalan ngamulak kosaloja nami mau lihat mah di hamuna raja di pangurun nami bere nami ibe bere nami dinong tabuat tuan ikut dangta di bagasan Bornginon nalaho mamuka ulau kita sobat ima di perbisar ni mataniari anggiat masih rohani Tuhan dilehon arina tiur dilehon arina dinggang jalan dilehon dame dihita salhut suang sonima nang akaraja ratorok apalagi lumuli hula-hulat dan alaho ro pasahaton akahata kasupasuat tuhita dina panakokos saring-saring ni ako punta hita dohot akadamang suang soni nang akapinoparna tu taba natibo mau lihat ma dituhata alani nang sikop bohonon ma sah ni solu sahak matu bortean mengasahat tabuat tuan igordamta di bagasan Bornginon sahak matok kita gabian sahak mai ta orasan sudi bilo pada puta opo pinggan pada tsunami anak sikop kami membuat tuan igordang nami di bagasan Bornginon kita main na aitio binahin tupanahatan bain ma ayat si tio bain ma kedap si tio las pada uma tu hasaran na ada kan jadi masa tadi mah kelanjutan di urawan tuamuna hangang dinami besok tanjong itu keparan itu jalan kahanan itu sabungan kahanan itu morba ang gido dinami opi tonga alu coba makta di bata loko amak makta di bata asa sila lamay tuli masila lamay tuba tulaw ngan masuk dalat dan jar barung tu nabago na pemalas ito nona mapantaran na gudang manamati punak pababuan unak sendil totos maya dulu kau jamak dari bata alu-alu tujuh arana torok asa hulu matamnya akta mataraja hula-hula nami baik bau nami asa di padoko ali tu masukot parau toran dinami sopok parang o pinggan pinggan na ho di atasnya si jagar baru napil asa firma to dinam jang na parang sobam songani mo na ajuton mau lihat firma koki bambal pasalona firma to dinam saluna sairoma pangomoa udah mau lihat mahulok kami punya kota asa kioma ay dibual utiwan ay disawan horas mahal na tinggal di huta somolina o siap bang lakoa asa kioma ino menami ay dulu tiyodo ay ijay horas mahal salbuna horas hakina horas boruna somolina udah komat dari bata samaro hamsan udah masuk patuhi las pado tugot kang mula marmula gabi marnora
lapak daun marsiap nenamina sono suwa di lubiang nasi tukor-tukoran kotak sahala dohor na marhamaragi gabe hahana gabe andina libu dohor kuluna gabe koruna sono nina kula-kula. Nari demam sini kepada kesempatan lugo yang suntung kepada di daun waktu pinggang masa ulido hoto-hoto martali nangalia masa ulido na manotor hubub nangalia main kotang liat ya kabe ya horas tiang kepada kesempatan sama ini di bona suntung